Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 9 dap ba, masat 6 dap dung ginra, Gwihka Maw lahta, Maw mung kaw May 23 ya jahpawt, hkying 7 manit 10 aten hta Myen hpyen gumshem dap ni hpe KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap tama 333 kata na hpyen n-gun 200 jan lawm ai hpyen hpung ni Gwihka lawu de na shamu shamawt chyinglau lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat dat ai lam chye lu ai. Bawm hte hkap shingla gasat hkrum ai Myen hpyen gumshem dap ni ya aten Maw mung kaw nga nna, makau grup yin de laknak kaji kaba gap bang ai lam matut manoi galaw nga ai re. Gwihka Maw makau grup yin hta, ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt ai lam galaw nga ai majaw, May 20 ya shani kaw nna, hpang nhtawm shani shagu gasat gala byin ai lam nga ai re hpe chye lu ai. May 22 ya shani hta mung, Gwihka hte Sengtawng mare dingsa lapran kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin nna, Myen hpyen gumshem dap maga na si hkala hkrum ai masha law nga ai re lam mung chye lu ai.